50. Okay. Jara jara sei agon, ekkana guri bacche ago. Mui ekkana ei iyan ekkana ama live iye gorodung. Iyan Changma unotte, sette bana Changma hodani hom, Ingreji no hom. Icche ami ekko dhammika upasaka manuchor je ta je hene mocche motte sola tar je hi nimitto ecchon se poidene hoda iye guribo. And those who are watching who cannot understand Chakma language, actually this video is being made for only Chakma speakers. I think I have already shared this story in English, so maybe next time I will come back with another English video. So this is only for Chakma people. Okay, step part. Te ecche ami ei dhammika upasaka ta bepare ami janibong. Gelle barot mui ibe Ingrejindi hoi didong, te ecche mui Changma unolai aro Changma hodani hoi dibatte anilong. Bego poille ibe ami ekke jani loi ei gathabo agede olode Dhammapodot, ibe agede Dhammapodot age. Te Dhammapodot 16 nombor gathabo. Dhammapodot do balukkun babodor babodor hi honne chapter agon. Se poille chapter bo nangan olode Yamaka Vagga. Se Yamaka Vaggar chapter o 16 nombor gathabo olode ibe. Ekkena ar ibe ami made sei hi age. Idha modati pecca modati kata punyo ubhayatha modati so modati so pamodati disva kamma visuddhi mattano. Idha, idu, mane ihologot, modati, huji ot, huji oi, pecca, poredi, mane porologot, modati, huji thai. Kata punyo ubhayatte modati. Kata punyo, punyo gorede manuccho ubhayatte, donuan jagat, modati, huji thai. So modati, te huji oi, so pamodati, aro bej bej guri huji oi. Disva, digine digi, kamma visuddhi, nijo pobitro kormo, bisuddhi kormoan, attano mane nijor. Te mane iyan olode jibe punyo gore sibe. Ihologodo huji thai, porologodo huji thai. Dunuan pittimit, ei holok porolok dunuan jagat te huji thai. Nijo punyoani digine digi. Te huji thai, te aro bej bej guri huji thai. Nijor punyo hamani digine digi. Te ami ecche ei eta ekko dhammik upasaka ekkan jani loi. Dhammik upasaka elode olode Sravostit. Sravostit te elo, Sravostit te bari dharmik manuj elo. Te dhammika, Palindi dhammika, ar iyendi honde olode, Changma honde dharmik hoi. Te ete Sravostit elo, Sravostit bari te dharmik elo, tar satto ji elak, ar satto iye elak, hi honde po elak. Te tar mane 14 jon, 7 dugune 14, gelle bar iyan ekkena mui Ingrejindi hode so jon parapang, igun olode 12 jon, te siyot ekkena aro mistake oye. Te Ingreji, iye, iyot olode etar mane je dhammik upasok olode satto ji, satto po. Satto ji, satto po elak. Te ei 14 jon po sabat hene teyo ei dhammik upasokko ta margo phol labi elode. Te Sotapotti dokken margo phol labi tar. Tar iye, ei dhammik upasokkur aro 500 jon dayok upasok elak, dayok siccho elak. Tar mane olode Buddho amolot bana bhikkhuni dhormo desona no goron, bana bhikkhuni Buddhor hoda prochar no goron. Jara dayok elak, upasok upasika elak, mile morot, tarayo mane olode iye gocchon, dhormo desona gocchon, dhormo prochar gocchon. Buddhor hoda sigine sigi, ei mane gihi dhormo, gihiuni gihi dhormo sikkon, bhikkhuni bhikkhu dhormo sikkon. Mane olode jara grihi agon, grihir suguk hene obo, grihiunoidu mane suk santi hene obo, tarar nege moge suk santi hene thebak, po sabai gome dale hene thebak, ei sikkani taratte tara sikkan Bhogoban Buddho aro bhikkhuni mane iye guri don. Te etar hi oye, dhammik upasokko Sravostit nahi jokke buro oye, morong morong oye, suttur sunibatte ta pojiunore olode, poji lok ekkana Bhogoban Buddho idu jeinei jei, bhikkhu songhore ekkana iyene phang gorogoi, ekka mottun ekka suttur sunibar mone hor. Te tar jehetu te ekko biret sroddhaban manuj, sroddhaban upasok, te bhante uni jelak, bhante uni jeinei jei sutro pat gorana suru gocchon, Mahasatipatthana sutro bo nahi hodon sokkene. Ei morong morong obostat. To morong obostat te emon guri te sroddha guri suni elo ele, sunde sunde oddekke guri mane oddekke mane sutro padot te olode ekkana thago, ekkana thago, hakkon thago, hakkon thago. Te ei je hakkon thago hone hoi, bhante une mone gocchonne ei dhammik upasokko tarare hor hakkon thago gurinei. Te bhante une mone gocchonne tare iye, tarare mane sutro hobatte mana gorer, sutro suni pureye guri mana, iye, bappun. Te tara siyan suni suni tara hiyongot ferot jeyondoi. Hiyongot ferot jeinei jei. Hiyongot ferot jeinei jei hi oye? Bhogoban Buddhor ter, igun Bhogoban Buddho olode ekko tar moha karunik. Tar je moitri, tar je hojpana, ei goda pittimir satta unor proti hono jonor nei. Hajar koti lokkho billion ma babor loi, ma babor hojpana loi, doye miye loi, Buddhor je hojpana elo, Buddhor je doye miye elo, ami hono din tulona guri no paribong. Senotte Bhogoban Buddhor ekkan lokkon olode hi, ta sicchun jokkana bare jebak, je hono ekkan hamotte jebak, age pijor gotto, hodar hoda, ei bhikkhuni dhammik upasokkore sutro pat guribatte jeinei jokke hiyongot ejjon, Buddho pijor golode, bhikkhu lok, te toma sutro pattan hejan jelo. Te iye ikko dhammik upasokor huttama sroddha guri toma sutro ani sunye. Te bhikkhun holakke, bhante, bhante, te amare oddekke gurinei mane thameye. Ami jokke sutro pat gurir, sokke olode hakkon thago thago, esik gurinei hoye amare. Te ami sutro pat no guri ar ferot ecche oi. Te Bhogoban Buddho bekkani do te do jogot gyani, te do bekkani hobor pai, sorbo gyani. Te Bhogoban Buddho bhikkhunore hole, bhikkhu lok, te tomare no hoi, thago, thago. Te hoyede, ui tar morono somoyot nahi balokkani nimitto ejede, balokkani pachan nimitto eje. Pachan nimitto loi uggo manjor iye oi, uggo manjor mane nimitto eje. Sei nimittor moddhe, okay. Se nimittor moddhe, pachan nimittor moddhe poillean olode hoda hoda iggo manjo hon iyot jonmebogoi, mane hon, hi hobo, hon life, mane hon ek iyet age te, manusso hulot, hon hulot jonmebogoi, manusso hulot jonmebo na debo hulot jonmebo nahi iye posu hulot jonmebo, emano hulot nahi norogot jonmebo, sei seigan nirdharon oi. Ami hobor pei Buddhor dhormot onusare 31 bhumi age. 31 loka bhumi hole yo loka mane lok sanye, manuj sanye, loka mane olode existence, plane of existence. Te ese iyettun nahi, se hon jagat jonmebo se mane ami iyone pubba nimitte hoi, se pubba nimitte ani olode, ta etar nimitto icche dhammik upasoko poille iye ta nimitto icche, te dikkede, oi je soan, sorgottun nahi, soan saroti, sobo saroti nei, etare dagodonni. Iye, dhammik upasokore dagodondi. Te dhammik upasokor ta do sorgot jebar etto heno mane hije hicche nei. Bhikkhuunor sutturoan sunibatte suni purai song. Oi se saroti iyegunore holode, saroti iyegunore sorgottun icchuno saroti gunore holode tumi hakkon thago, hakkon thago. Te bhante uni do sei iyegunore no degodon. Sorgottun icchuno sei sowan saroti gunore no degodon. Hono jono no degodon, bana te deger, ta nimitto de icche. Te uttara hobor no pan, tara bhante uni mone gocchon tare hor. Te ferot jeyon do tara. Te bhante Bhogoban Buddho holode bhikkhu lok, te tomare no hoi, ui se sorgottun icchonde sobo saroti gunore te hakkon thago gurinei hoyede, tomare no hoi. Te indi hi olo gorot, Dhammika gorot hi olo, Dhammika jokkene sokkadi mane sroddha chitte ajjur guri suni age, ta iye ne bego sej nideccho pelebar agedi. Se sutro pat suni age, suni thakke thakke te degette ar bhante uno do sutro pat no gotton. Te ta poji unottun pijor gulo, "A bhante un hudu gelak?" Te bhante uni, te ta poji uni holakke, "Baba, baba, a tui na hoyoj, mane thago, thago gurinei, hakkon thago, iye, oye, oye, hakkon thago, sikken guri hoyoj." Te bhante uni mone hocchon de tui mana gocchoj, te tara jeyondoi ferot. Te sokkene Dhammik upasokko ta poji unore holode, "Poji lok, mui bhante unore no hong, mui hoyonge ui je more sorgottun, sorgot nejebatte tara sorgot moi duai, moi duai gurinei ei je saroti ani more mane iyone pejalli gotton di, tarare mui mana gocchong hakkon thebatte, bhante unore no hong." Te se poredi hi olo, Dhammik upasokko, tar je pachchot jon sisyo elak, 14 jon poji elak, te tarare bekkunore holo, ei je tare se moribar hadailli bekkunore aro dhormo desona dilo ta poji unore. Ta upasok sisyo unore, dayok, iye mane dayogo sisyo unoreyo, mane somare unoreyo dhormo desona dilo. Ei je baji thakke tumi punyo goro, kusol goro, ei sei gurinei tar hoi dilo. Tar pore se poredi moribar mane haji henettei Dhammika upasokko hon sorgot jebo te hobor no par. Chatum Maharajika, tarpor iyone Yama, Tusita, Santusita, mane sowan sorgo de, sowan sorgo age. Te sowan sorgot hon sorgot jebo, te hobor no pai. Je sorgot jebo te mui toi do em hole, ei se sarotibo se sorgot nejebogoi. Tar nimittobo senye guri elo. Te nimitto mui nimitto umullo hoyonge, nimitto pach babotte nimitto age. Poille nimitto an nahi jekka moribo uggo manuj, mile ho, morot ho, bhante ho, bhikkhu, bhikkhuni ho, jokke moribo, muribo hadalle pachan nimitto eje. Poille nimitto an olode muribo hadalle jibe nahi andar, ekkere ohur gur andar digibo. Bana andar degede te, sogot hissu no dege. Sei andar degede mane se nimittoanor songket olode se manuccho peredo logot jonmebogoi. Peredo logot jonmane manucchune se motto solat ohur gur andar guri se nimittoan degon tara. Te second an olode je manuccho nahi ekkar ohu rijeb dege, ekkore gono rijeb dege, ekkore hi honne jar jongol, jar jongol dege, posu pokki dege, jiyot jar jongol age, posu pokki mane ekkore iye rijebo jar dokken dege. Ei se manuccho nahi emano hulot jonmai oi. Siyan emano hulot jonmebar nimitto. Jibe jar jongol digibo, ohur rijeb digibo, iye eman posu pokki digibo, sibe emano hulot jonmebar nimitto, emano hulot jonmebar songketto olode siyan. Tin nomborot olode jibe nijo ma bap, mocchunne ma bap digibo, nimitto digibo, mocchuna ma bappun, nohole nije hoj peye manuchun, nohole oi mane manuj, maneyo, mane iye, manuj digile, nimitto judi manuj digile, tara hoj panar manuchun, gom peye manuchun, muri jiye ma bappun digile, te onno hiju ekkan iye digile, tara iye or, siyanor songket olode ei morette manuccho aro manusso hulot jonmebogoi, manusso hulot jonmebo. Te aro arekkan olode je manuccho muribar hadaille mane dol dol sorgobasir, se debungsir mane rajprasad dege, bek manuchun dol dol dege, dol dol phulloi mane nanan babotte saj gocche oye debo debota dege. Te se debi debota degede manuchor songket olode te sorgot jonmebar iye nimitto. Te aro bego last-e 5 nomborot olode je manuccho bana hiyet agun, motte solot ekkore gorom hiyegan, game tul tul oi. Tare mane, ter mane mone gorede hi mane ui hi hobo iyet, mane hattanottun manje tara agun doi hi iye, agun doi purodonde dokken mone guribo. Te se agun feel gorede, agun onubhob gorede se manuchor mane songket olode te norgot jonmebo. Te ei dhoronor pach babodor nimitto nahi eje. Te ei Dhammik Upasokor nimitto elode esenanye sorgottun tare hoja ecchon. Te ei nanan dol dol iye sobo soman sorgottun, soman saroti loi, soman saroti tara ei sei sorgor gari loi hoja ecchon. Te siyan te dekke. Te digine dige te ikke hoi no pare hudu jebo. Te ta jiuno dharmik, po jiuno dharmik, 14 jon elak dharmik poji. Te tara te pijorotte poji lok, mui hon sorgot jem, hon sorgot jele gom obo. Te ekko jibe dharmik ji elo, se dharmik jibo olode, "Baba, baba, tui parli Tusito sorgot ja." Hette Tusito sorgot jebe? Tusito sorgot agonne thanne olode bodhisottogun. Bodhisottogun nahi jokkene sorgot jebak, sorgot jonmebakkoi, nole tarar hi honne, bego last-er jonmot Buddho obar agendi tara jonmanodi olode Tusito sorgo logot. Te senette ta bappor olode ta jibo, "Baba, baba, tui Tusito sorgo logot jonmebatte ja." Te ta abe hi holo, "Pholona, iye, odhisthan gurinei guri pholona, oi se phulo sarabo tui, oi jehetu mane sarotino bana te dege, onno manje no degon." Te te hi gocche, "Pholona tui ekkana oi se iye room-o mane ekkan jagaganot, te mane se phulo sarabo, phulo malabo mela dibar oye." Te mela dinedi hi oye? Ekkore ei se ta jibo jokke se phulo malabo iyet space-ot, mane je room-o jagaganot mela di, te siyot nahi ekkore phulo sarabo dulo dulo guri baji elogoi. Te manje hi goron? Phulo sarabo tanga tanga dulo dulo guri agede degon, hintu hubot dulo dulo guri hubot tangiye age, siyan no degon. Te sokkene olode ei siyan oi olode se jaganot oi agede, Tusito sorgo logottun ecche saroti aro ta sorgor gariyan siyot oi agede. Te sorgo rottan siyot age, saroti buyo siyot age. Ei dhoron guri mane hoi dilo. Ei ta mane pach-sot jon dayogore aro 14 jon pojire, hoito tar nadin pudin bekkune elak hobor. Te iyottun ami jani parilonge, jara grihi manuj, jarar iye agon, poji agon, mokpo agon, tarayo suge santiye hade paron. Judi tara doso punyo ham guriba, doso punyo, docchan, 10 babotte punyo ham goron, 10 babotte kusol ham goron. Te 10 babotte kusol, 10 babotte punyo hare hoi, sen ekkana guri poredi mui bangi dim. Te iyot olode amattun jana puribo de jara ama Changmaunor mane wrong view, mithya dristi agede hi, bana bana bhante une dhormo desona di paron, dayokkune di no paron, dayokkune dhormo sige no paron. Iyani olode jarar mane gyan nei, jarattun Buddhor dhormoan tara no poron, no madan, iye no goron, tara se dhoronor guri hon. Je bhanteuni hon, bhanteuni hoito, bhanteyo agon, dayok guri hitte dhormo desona dena, ei dena, sei dena, tara se dhoronor guri hoye bhanteyo agon mui hoito. Te siyani olode se bhanteunor oggota, se bhanteunor, mane iye guri no paron tara. Siddur oye. Haron ama Buddho dhorman olode tinno step age. Poille amattun siga puribo, jiyen ami sunate hoi. Sunate mane study gorana, learn gorana, je amar bhante ho, bhanteuni tin babodor bhante oi paron, aro dayokkuni tara di babodor oi paron. Di babodor anye tara sutrodor oi paron. Sutro mane olode tara sutro sigibak. Tripitokottun tara sutro sini je dayogeyo sigi paron, bhanteuni sigi paron. Te sigunore sutrodor iye goron. Te dayokkuni grihi dhormoani sigon, grihiunore sigan. Bhanteuniyo tara bhikkhu dhormo sigon, bhikkhu iyani sigine sige aro grihiunore grihi dhormo sigon. Grihiunore tara mane bhikkhu dhormo no sigan tara. Grihiunore grihi dhormo sigan de. Te ami judi bhanteuni, o bhante, bhante ei dhoronor thai, bhante ei sil pala pore, bhanteun ei mane hi honde binoy kormo, tar binoyo iyani pratimokko siyani ami dayogore judi sigei di oi, dayogor lab nei siyani. Siyani olode ek dokken oi bagore no ole singhore, mane vegetarian banebar iye gorana dokken lagegoi. Te siyen olode jar jiyan lage, tare siyan sigana. Jar jiyan lage, te siyan gorana. Sokke te amar practically mane iye oye. Nohole senette manuchchune hoito buji paron Buddho dhormoan mane iye guri, agatte pale no pare ei sei. Nohole Buddho dhormo palade bhante oi poregoi. Buddho dhormoan manode bhikkhuni oi poregoi, bhikkhu oi poregoi. Ei dhoronor ekkan wrong view manuj ode ei jai oi. Te senette Buddho hoye, Buddho jokkene dayokkunore desona gocche, dayokore jiyan lage siyan desona gocche. Ar bhikkhuunore jokkene te desona gocche, bhikkhuunore jiyan lage, ei sei bhikkhu dhormoani bhikkhuunore desona gocche. Senotte sokkene oi Sravostit, Sravostit nahi Buddho amolot 7 koti manuj elak. 7 koti manuj elak, 7 koti manujottun nahi 5 koti manuj margo phol labi elak. Dayoge milinei, bhikkhuye milinei, bhikkhu bhikkhuni, upasok upasika, ei serobo group milinei nahi 5 koti manje mane iye margo phol lab gocchon. Te margo phol mane hi? Ser babodor margo phol age. Ek olode Srotapotti, dui olode Sokdagami, tin olode Anagami, ser olode Orohot. Srotapotti mane sota, sotapanna. Sota mane srot, panna mane prapto, de. Nohole patti. Te jibe nahi je nirban srottanot pocche, nirban srottanottun je srodot pocche, se srottan hamakkai te nirban jebogoi. Sat jonomor bidire te orohot onei oi nirban lab guribo. Ei siyanore Srotapotti hoi ami. Te Srotapotti mane olode ama jara ei serbu, ser margo pholor moddhe ama je songyojon age ami, paline songyojana hoi, jiyani Ingrejini fetters hoi, oi sakkaya ditthi, vichikiccha, silabbata paramasa, tin babodor jinissani jibe nahi dongso gore, sibe Sotapanni oi. Sakkaya ditthi mane olode sakkaya, nijer nijer mon gora dristi manjero hona. Iyan gorle uban oi, iyan gele iyan oi. Ei dhoronor mane jiyan Buddho dhormot nei, jiyan Buddho desona no gore, nije nije hone hoi, nijer view an manjore iye guri dena. Jen hoda hoda, Debodotto jokkene elo, Debodotto ta sakkaya ditthi ani Bhogoban Buddhore hoyegoi. Te hoyede hi, mane uggo bhikkhu ole bana bana iye mane hajor bijor haborottun baneye sibor uri paribo, ek bela ha puribo, vegetarian o puribo, tar porede hiyongot thei no paribo, gajor tole tha puribo, madir tole tha puribo, agajor tole tha puribo. Te aro ei dhoronor nanan sakkaya ditthir view ani Bhogoban Buddhore hoyegoi. Te ei senanye manuchchune sikken guri, iye, se dhoronor gurinei sakkaya ditthi iye gorana. Vichikiccha mane olode ek dhoronor jibe ihokal porokal bicchin no jebo. Jibe ma bap seba gorle mane punyo age, kusol oi, iyani bicchin no jebo. Te aro jibe mane ei je punyo ham gorle punyo nei, Te ihokal porokal bicche no jai, kormo kormore bicche no jai. Se dhoronor bicikitsa. Aro silabbata paramasa, silabrot, sila mane silabbata, silabrot nanan babotte brot palon gorle hi honde nirban jei pare. Ei dhoronor guri mithya dristit thana. Je hodar hoda Buddho amolot elakke hiye hiye huguro dokken than kukkuro boratta hoi, kukkuro batta. Mane huguro dokken than, huguro dokken han, huguro dokken agon mudon bekkani goron. Te sei dhoronor guri tara se brot palibar san. Te arekkan olode mane go boratte guru dokken than, guru dokken gachan, guru dokken agibak mudibak, ei dhoron tara brot palan. Te hi amar, te ama indi judi ama dokken guri hobar sele, te hi ama Changma agonde, mui iyan palem, mui uban palem, mui iyan gole uban gurim, ei dhoronor ek dhoron tarar mane jiyot hono punyoyo nei, kusolo nei, se dhoronor brot palan. Se dhoronor ekkan traditional ho, duri sodda rada oi, dali dili rog bedi jebogoi. Huro dali dibili, sagol dali dili, sugor dali dili, mane tarar pappani jebogoi, nole rokkani jebogoi. Ei dhoronor brot, ei dhoronor mane sokkaya dristi guri thana. Ei dhoronor manuchchune honodin mane sorgot iye guri no paron tara. Te ei dhoronor sakkaya ditti ani no thana. Te srotapatti siyenotte hoi, ei tin dhoronor 10 songyojonane iye gorana. 10 songyojon poille tinan khoi gorile nahi srotapatti oi. Te siyan ekkan alada ekkan topic siyani. Just siyani basic guri hoi dilungi. Te srotapatti, jibe srotapot no obo, te honodin norgot nahi opayot no jai. Mane te honodin peredo hulot no jonmebo, osuro hulot no jonmebogoi, emano hulot no jonmebogoi, norgot no jonmebogoi. Te ami do hobor pei 31 loka bhumi, sittun olode seran olode dugoti, bad bagiyani olode sugoti, ei manusso bhumiyano sugoti, ei mani hulano sugoti hon. Te jai hok, second margo pholan olode sakadagami. Sakada mane olode ek, gami mane olode, mane jebode. Henenni jibe sakadagami obo te nahi bana ekbar guri jonmebode. Ekbar jonme jibe sibe orohot noi, mane dugottun iye guri goi. Anagami, ne agami, anagami. Jibe nahi ekbaro jonmo, non returner hoi. Manuccho je mani hulot jonmenei anagami obak, tara ar mani hulot no ebak. Tara ekko suddhabase, akhanitte mane ei jei rupa Brahma logot iye age, mane anagami yun jonmanne orhot sidu yun dodi tara. Brahma logot, Brahma logot ei suddhabase nang ekkan Brahma lok age, ei sidu jene je tara dhyan sadhona gurin orhot onei sidu tara porinirban lab gorondoi. Aro jara orhot on, tara orohodot onei tara ar jonmo nei ar, punorjonmo no thai ar, tara ittunoi mane iye ondoi, porinirban lab goron. Te icche jai hok, ikke ami sebonge olode doso punyo hare hoi. Mane ei je Dhammika upasokor etto tar satto ji, satto po, 14 jon po jittene te margo phol henne lab gocche. Te aro ei ta loge aro 500 jon dayogo siccho te hene baneye, hene banei pacche, ar dhormo hene sigeye. Ei dhoronor hoda ami bohut ami mane jani pari. Jara upasok, upasika ela tara, tararo alada alada sisyo elak. Hintu alada sisyo ne tara iyan noi je mane bhante unore, bhikkhu unore sogot no bajan, bhikkhu unore tara mane iye goron, siyan noi. Je mane olode ami hobor pei, ami ikko biret gaj pebatte ekko bego poille ekko biji, ekko sara laga pore. Te biji sara lagenei te ami sibere pani dinedi, sibere gera dinedi dangor gaj oi. Ami readymade hissu no pei. Te hi ama Changmauni agonde readymade bhante togan tara. Readymade bhante ekkobare gyani, ekkobare siloban, ekkobare orohoto dokken. Se dhoronor bhante togeye bhanteyo sagor agonde. Readymade bhante tara toganne. Hintu tara hono din sei iye mane hoda hoda ekko gaj, readymade gaj, phole, phule, mule bekkani pebar sele hene obo? Age bijibo laga puribo, age sarabo laga puribo, gera de puribo, pani dala puribo, se dhoronor siyeni do tha puribo. Te haro iyan mui hobar sangotte olode karon age, hiju hiju Changma, hiju hiju tarar tenga poje bola agon, tarar gyani guni holan, Te bhante sogon no bajan ekko ayo. Te bhante hene sogon no bajan, mui mor ekkan practical experience-ottun ekkan hong. Ek polla ekkan hiyongot delung mui Assamot. Iggo professor, te iggo professor. Te hiyongot ecche ekkore bhante unore sogon no bajar, sromon unore sogon no bajar. Bhante bhikkhuni mane gojje pururi agonde jagat, mane roomot, roomor podda ulle ulle bhante unore togalloi, bhikkhunore togalloi, ei sei gorelloi, mane huttun icchun, tumi idu hi goror, siyan mane tara se hiyongan nanu holai di ai, nanu holan siyuni. Te ekkebare iye gorelloi, osomman, kono ekkan respect nei, no ole do ele bhante unore ajjur gurinei, bondora bhante ei sei hon, siyano nei, direct jene je bhante unore mane ei igun criminal gurinei iye gorelloi de, togalloi de. Te ekko mane professor, te sidu iye gorelloi bhante unore sromon unore ekkore sogot no bajar. Te hotte igun indittun ejo, undittun ejo, idu thanni, iye gorondoi, habor pelan, lega no paron, sil no paron, ei dhoron guri nanan babotte sromon unore iye gorer. Te mottun ekkore gom no lage. Te mui tare, te mui hi gocchong, tare dagine dagi bujeyong. Te bhante unore hotte osikkito bhante ei sei gorelloi. Te mui tare dagine dagi bujei te Ingrejindi lecture di pelung. Ingrejindi lecture dinedi te tare holonge, "Tui je sikkito togaj, tui je sikkito holaj, tor je sikkito bhante lage, siloban bhante lage, tui hoibo sromon unore lega sigeyoj, hoibo sromon unore tui porasonatte mane tenga iye gocchoj, hoibo, hoyan asromot jeinei tui dan siyong paleyoj." Te to poji unore hoibo sromon bani, nije tui hoiba sromon oye, hoi bojor, hoi maj tui, to poji unore tui nijeyo mane probojja loyoj. Tui je ene je bhikkhu sromon oye tui enya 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 mane iye gorolli, osoman gorolli, tui ekkore sogot no bajor, te tui nije nije hi gocchoj? Mane ekko siloban bhante obatte, otoba geni guni bhante obatte, otoba dokko okko bhante obatte, hoibo sromon unore tui lega porandi support gocchoj. Te siyan hone te jani ekka olor oye. Te amar Changma unor ekkan iye de, agede olode readymade toge, bhante hoi, bekkani readymade toge. Amar freedom iyaniyo, amar samajik iyeganiyo ekkebare readymade toge. Te siyani do elo hen no obo. Ami do iyene gorat age pani dala puribo amattun. Te gorat pani dali dali gera dinedi sokkene tana hijekkan iye oide. Direct de readymade iye noi. Hiyong ekkan unnoti guribatte jeleyo sei hiyongot age pani dala puribo, hiyongo gorat, jene gorat pani dali ne dali gaccho dangor oi, tarpor dela dulo dangor on, sokke tena mane nijedi ure thebatto. Te ami judi sikkito bhante toge, hintu lega pora, porasonatte sromonore ami support no gurile, bhanteune support no gurile, siyan hene obo? Te hi iye moron, habor pelan, ei goron, sei goron. Siyan do sababik, habor pelebak, habolo tebak, te nijeyo do siguno do tara iyo no goron. Te hi iye manuj agonde dekkonge, bana onno poriye bhanteunore, onno pori, mane poro po saba oni habor pelele taratte monot duk. Uta habor pelele ei pelo. Hintu jonomot tara nijor po saba on tara probojjatte dan no dibak. Jonomot tara nekkore no iribak. Po saba onor pounore tara Buddho sasonotte iye no guribak. Hintu pore pogun ole sibe do poro po. Sigunore iye goron. Te ei je amar mentality ani bodole no parile, change no ole, iye obak, nekkore mokkore judi iye guri no paron de oi. Bana bana poriyeganitte ami mane monot pire pudegoi, nijotte ole nei de. Te senotte siyen ole no obo. Jarattun sikkito dokko bhante porano age, siloban dokko bhante porano age, tarattun nijei ona, nijo nekkore hona, nek ja, siloban dokko bhante ogo ja. Nijo pounore hona, ja, put, siloban dokko bhante ogo ja. To poriyettun iye gurinei lab nei. Te ami Changma ijebe amattun sa puribode olode, jara jara ekka sromon guri agon tarare support dena. Se poredi tara judi habor peleleyo, siyot hono at least tara hoyek bojorok Buddho sasonot royon, siyen babinei tarare sadhubad dena. Sigun de babinei tarare uggo somajot uggo sikkito ok, manuj ukko ejer, dhormo janiye, dhormo sige manuj ukko ferot ejer, sei monobhabonan than. Haron tumi Burma, Thailand so, Senotte tara sei, iye, manosikota, gom manosikota than henette tara sidu mane sidok iye nei tarar, iye guri paron tara. De, mane tara loge tara iye guri agon. Te jai hok, ikke ami sebonge olode doso punyo hare hoi, ei je ei dhoronor guri norgot no jebatte ole, dugoti no obatte ole, doso punyo hare hoi, ami ekkana aro togebong. Doso punyo, doso punyo olode dochan, 10 babodor punyo ham, 10 babodor punyo ham age. Se, iye, doso punyo ami Palendi doso punyo kiriya hoi. Te doso punyo ani, ami sei poille ami dan, sil, bhabona. Dan, sil, bhabona ami sei tinan jinis 10 dhoronor guri aro bhag oi oi. Iye, se ami, oi jara dayok, ei je doso punyo ani bhante oleyo lage, ar dayok oleyo lage. Te danor moddhe, dan, sil, bhabona danor moddhe tinan age. Ei dochanor moddhe, se dochanor tinan olode dan olode included. Se dan olode, poille olode ami Palendi hoi dana, mui ekkanare sare ligi di sang, ligi dung sang. Okay. Poillean olode ei dananot olode ekkan. Red. Red. Okay, once the dana. Dananot agede olode tinan, tinan iye age. Tarpor silot agede olode tinan. Tinan. Te dan, sil, bhabona, bhabonanot agede olode bhabona, bhabona, seran age. Doso punyo. Seran age. Te danor moddhe agede olode tinan jinis hi, danor moddhe tinan jinis olode, poille olode dan, dan dena. Te hi dhoronor guri manuchchune iye dan dena olode jen jokkene tumi iyegunore, mane bhantegunore, bhikkhu songhore dan diba. Te nohole oi bhikkhu ho, tar potte nohole jara je manuchchunor mane hei no patton, je manuchchun ekkan, iya, hono ekkan mohamari jen ingille je COVID-19 iye or, sokkene je ami tenga tuli no tuli manjore dan dir, nohole arekjonor iye unore jattun osuk bisuk oyon, bhante ho, dayok ho, je hono ekko manuj ho, osohay manuj osuk bisuk oyon, tarare tenga pujine dan dena. Ta tenga puje no thele, hi dhoronor guri, hi hi mone goro tenga puje dan dile tenga puje tha pore. Siyan ekkan sotto, obossoi bekkune dan di no paron, bekkunor tenga puje no thai, aro bekkunor hono majono noi. Te senette Bhogoban Buddho hoide siyot ekkan kormo age, jara ui ojonomot mane dan no goron, ojonomot tara dan dokkina no goron, siunottun tenga puje no pada, siunot ekkan gorib oneyo jonmo. Aro ei jonomodo, Ei jonomot jarar udyog utsaho no elo, jara tenga poje mane saving no goron, jara tenga poje indi undi hameleyo urandoi, jara iye aro, jaratto mane gom somajje kolyan mitro no thai, sigunoro tenga poje hami no paron de. Jene ei jonomodo siyan o jonomor kormo pholo age, ei jonomor mane factor, iyen hetu karono age. Ei jonomor hetu karon olode tenga nei de sigunor, olode udyog utthana sampada, mane olode udyog sompot, utsaho sompot nei. Arakka sampada mane olode jara je tengaun haman tara siyani saving guri no paron, indi undi mane horoj goronde, party hebak, ei hebak, ui hebak, mod hebak, mane je hono ekkan se dhoronor mane tenga horoj oide, iye gorondoi. Te arekkan kalyana mittata, mane jiunir gom somajje nei, sob somaj bakke jiune tenga hei diye somajje, tenga horoj guriye somajje, indi undi bojong hamot nejeye somajje, se dhoronor somajje than. Sigunotto honodin tara majon oi no paron, tenga ye hamel no paron. Te arekkan olode samajibikata, jiunot mane iye, ai beyor proti hono ekkan mane gyan nei. Tara 10 tenga hamebak, 11 tenga horoj guribak. 10 tenga, 20 tenga hamebak, tara 40 tenga horoj guribak. Ei dhoronor manuchun honodin majono oi no paron, tenga poje iye guri no paron, aro tenga ye hame no paron. Karon tui mone hole 100 lakh hama, 1 koti tenga hama, hintu tui se double je horoj goricche, saving guri no paraccho, tor tenga hamanar hono ekkan mane lab nei. Te senotte dan di pore, te dan dile nahi maje moddhe jara dan don, tara mane purbo jonmor, ikke jonmor majon na tenga poje thana, purbo jonmor kormo. Te senotte ikke jodi manuchchune mone goronne oi, nijor hono iye mane iyan nei, uban nei, mane nadani duk tuk jinghani. Te siyan kormore, kormo pholore bicchej gurinei iho jonmot ei ikkine dan dhormo sil bhabona palana. Te side dan dena siyan hoile jele aro second numberot agede olode iye patti dana. Patti dana mane olode punyo onumodon gorana. Ei doso punyor moddhe poille dana dan dena, second dana olode patti dana mane punyo onumodon. Je hono somoyot tor ekkan mane ham gurile, punyo ham gurile, loge log to idang me nyatinang hotu sukhita hontu nyathayo gurinei guri sob somoy mane muot ragana, monot ragana. Je hono ekkan tui sigon sagon punyo ham gurileo loge log hona ei punyoani mogedi hudum iyunu sugi odok, debo mane dikke no dikke mane debo mane uni onumodon odok, siyanore patti dana hoi. Tin nombor olode, ek, where is, te dui, tin. Iyot olode ek, dui, tin. Iyot ek, dui, tin, ser. Te iyan di nombor iyot jelogoi. Ek nombor iyegan, iyot ek nombor olode dan dena, iyot ek nombor dan dena, di nombor olode punyo onumodon gorana, tin nombor olode pattanumodana. Pattanumodana olode opposite of jealousy, envy. Jiuni mane onyo punyo ham gotte tara envy, jealous goron, tarar mane ingse goron, se udoan olode ei pattanumodana mane olode manje jokke gom ham gotton, punyo ham gotton, tara loge somar bodona, hodar hoda ecche mui ekkene hiju dhormor gyan dibar sangor, ba iye guribar sangor. Te ei je, eiyanore tumi mane pattanumodona guribade, onumodon guribade, o, huji obade. Ei hujiyan tumi arekjonore obade, ejo, ecche ecche mui ei iyani sikkong, ei hodani sikkong. Ei dhoronor guri sigana olo pattanumodona. Te dan dena, punyo onumodon gorana, manje punyo hamot ongso bagi ona, manje punyo hamot, iye, mane somar bodona, manje punyo gotton, tarare aro utsaho dena, aro tara punyo gorana hamani bahini gorana de. Te iyan olode danor moddhe iyani age. Te silor moddhe ek nombor bo hi? Silor moddhe mane olode doso punyor moddhe ser nombor bo obode iyani. Te silor moddhe agede olode ek, sil palon gorana. Sila, ami eme sila, hi hi sil, ponchosil, ostosil, dososil, ei dhoronor sil palon gorana. Ser nombor bo de, sil palon. Te dui nombor bot agede olode apachayana. Apachayana mane olode bhanteunore, bojjonore, juni iye, se manjore sroddha gorana, se manjore seba jotno gorana. Te bhanteunore hi dhoronor seba jotno gorana? Je hodar hoda ama Changma-une jo sei hiju niyom niti yani iye no goron, follow no goron, hejen bhikkhuunore phang gurile. Jokke tumi bhikkhu songhore phang guriba, gorot jokke lungibagoi, bhikkhubor je sabekko age, bag tag thei paron, ei je poja pije thei paron, tarare se bag peg poja ani lonei loi, nohole bhikkhubo jokke osto poriskar loi iye goron jai, noba se osto poriskar hojojona bhantebo je tar poja pire age, je hiyanot je iye age, siyani durin durin nejana, neje dena, gorot bhante je bidire sumiyoi, nohole theng doi dena, sroddha sitte theng doi dena, ajjur guri thana, te bojjon eleyo, jen hono hono ma bapo, iye, aju nanu ele, tarare, tarar je iye bag agon, iye je hono ekkan iye jinis age, siyani durine duri nejanagoi gorot de. Se mane bojjonore seba gorana senenyen. Te theng doi dena, nohole tara habor subor baj guri dena, nohole tarare gadana, gadibar pani jugule dena, ma babore, bojjonore, iye aju nanunore. Ei dhoronor guri bojjonor seba, bhikkhur seba olode apachayana, siyan ekkan punyo. Te sei loge loge mui ekkana guri aro hong, dan dile hi oi? Dan dile manuchchune tarar mon huji thai, mon pobitro thai, aro iho jonmot tara suge than, tarar prosongsa pan, aro poro jonmot tara majon on. Te patti dan oye senenyen. Te ikkine sil palon gurile, sil palon gurile tarar mane kusol oi, nirbano podottun tara, nirbano pottanot tara arekkana hai jei paron. Te aro olode sob somoi tara manusso hulot jonmebar sei kusolan oi. Te aro olode apachayana gorle hi oi? Bhanteunore seba jotno gurile, saririk seba jotno gurile, tarpor ma babore, aju nanure, bojjonore, jarar geni guni manuj, tarare seba jotno gurile, siloban manuj tara seba jotno gurile, tarare hi oi? Se manuchunor rog bedi no tai. Se manuchunor, hi honne, tara osuk bisuk hom oi, te ole ye siyani jadi madi iye oi, hade jai oi. Ei dhoronor se punyo pholani, kormo pholani age. Te arekkan oi 3 nombor, 3 nombor mane iye doso punyor moddhe 6 nomborot agede olode veyyavacca. Veyyavacca mane olode hiyong ho onno public jaga ho, je mane public jon, mane joma on, nohole je thuban je jagat mane hiyongot, hiyongot jeyeni punyo ham goron. Se hiyongani, sei jagani hajana. Nijo gorano hajana de. Nijo goran poriskar guri ragana, nijo goran ekkebare hi honne potpotto guri ragana. Hiyongot ele hiyongot, mane hiyongo pijoran hi anni, ijoran hi anni, kitchenan hi anni, bathroom-an gom agon na nei, tarpor hiyongan hon ekkana mane sura puribo nahi, jaru di puribo nahi, ei dhoronor guri ham olode veyyavacca. Mane juri hiyongani hajana, goran hajana, onno je pobitro jaga age, je jaga manuj mane joma on, se jagani taratte hajana. Iyani, iye, jen ikke ui Tabatingso je iye Sakka debota bo bele, te Sakka debota je iye jonmanar ekkana haron te ui bo jo agendi bele, te hi oye, gun ekkan iyet, mane duri soda ekkan mane natok degadon, se natok degabatte tar ekkan mane jaga hajine, hajeye gudi. Te jaga hajeye goi se bobatte hakkon porendi ene mui bujim gurinei. Te porendi hakkon porendi ene saide uggo manuj bocche. Te boi te agegi, te boi age degetto ekkor arame arame boi age, aji huji boi age. Te siyot te ami odon do hoito jara prutukjo manuj odak, "Oh, mui haji jaga hette bocche," ladi mari tare dabibar selongon. Hintu ei se manuccho sakka sokkene ei manuccho te hi gocche, te degette, "Ah, iyot ekkan punyo guribar ju elo, ju ecche. Mui hajem arekjone bujibo, mui hajem arekjone bujibo, hotto punyo obo." Te tara hi gocchon, se natok seye ecchonde manucchunor bek jagani haje don. Iyot bojo, iyot bojo, ei dhoronor guri haje don. Jerne sakkar je 30 jon somajje elak, tarayo hajeyon. Hajene haje mane bojjonde. Se dhoronor tara punyo iye gocchon, te ikkine tara se Tawatingsot, tara sorgot se debota ek somare jormeyon de. Te ei se dhoronor olode veyyavacca. Hiyongo hajor bijorani ho, hajor bijor tele judi indi undi adong hajor tele, seni haje dena. Gor adong hajorani hajana. Seni hoide veyyavacca. Ikke bhabana, bhabana to olode seran punyo age. Seran punyo, poille punyoan olode bhabana. Bhabana mane hi anye bhabana? Nijo monot je ekkan lub age, dos, mane ekkan asokti age, ekkan tiroj age, laloj age. Seyani nijo monot jerekkani klesh age, bhabanat bone boi lare lare, lare lare guri upekka chittobo jagene jage, siyani hoi gorana, songskarani hoi gorana. Siyan olode bhabana. Aro dhamma savana, iyan olode di nomborot bhabana dare dhamma srobon gorana. Jen ecche tumi jara jara online-ot mo video bo sadon othoba porediyo sebak, tara ei bhabana punyoan gotton. Bhabana mane ei dhamma savana, dhormo sunanar punyoan gotton tara, dhamma savana. Ei doso punyor moddhe dhormo srobon iye gotton. Te hoito jara jara iye gotton, ei video bo share gotton, nole share guribak, tarare ei punyoanot bagi obak de. Te tin nomborot agede olode dhamma desana. Tumi jodi dhormo desona di paro de oi, dayok ho, bhikkhu ho, dayika ho, bhikkhuni ho, tumi uggo manjore dhormo buje paro de oi, sige paro de oi, sokkene tomar punyo obo. Siyan olode dhormo desona hoi. Te ei punyoani jara dhormo desona goron, se punyoani pan. Hintu odhormo desona noi. Mane manuj olo jol obatte, manuj bak bak obatte, manuj mane onyo iyani, mane bojong podot jebatte, onyore ingse guribatte, onyore mane hi hobo, thatta guribatte, se dhoronor iye noi. Te dhormo desona mane olode tui je hodan sunite manujor proti, jibe sunimot sibe bekkunor proti ekkan moitri ebo, bekkunor proti ekkan understanding ebo, te bujonar iye ebo, siyano dhormo desona, Buddhor hoda, Buddhor hoda, sei tar Chatturajjo Sottor hoda, ei dhormo desonani, dan, sil, bhabonar ei hoda, sil, somadhi, progya, ei dhoronor hodani dhormo desonat thele jibe hobo siber punyo oi. Dhamma savana. Ta arekkan olode ditthi uju kamma. Ditthi uju kamma mane olode mithya dristi no onei somyok dristi ona. Siyan ekkan punyo. Somyok dristi ona mane henanyen ama Buddho dhormo emon ekkan dhormo, iyan olode gyani dhormo. Ama idu, ama Buddho dhormo punyo age, kusol age. Punyo kusol olode diyan alada jinis. Punyo bekkune guri paron. Musulmanye guribo, Hinduye guribo, Christianye guribo, Jewse guribo, punyo bekkune goron tara. Ei dhoronor je doso punyo, ei hamani bekkune guri paron. Ei je dan dokkina bekkune goron. Christiane goron, Christiane guribak, ei Musulmane guribak, Hindune guribak, ma bap palana, te ei ma bap palana, manje punyo hamot huji ona, gom hamot huji ona, te aro ei dhoronor punyo beshirbhag onno dhormo onne goron. Hintu kusol tara no goron. Kusol henne no goron? Ponchosil tara hobor no pan. Ostosil tara hobor no pan. Te Ponchosil hene hobor no pan? Ama Buddho dhormo olode Ponchosil, Ostosil, 10 sil pala puribo de, je hono sil palebonge olode ami dugottun mukto obar sei motivation, inspiration ama monot tha pore. Hintu tar jara je hoda hoda hi hi manujjune mone goronde oi, belle bhat no hene tele ekkubare punyo oi, nohole belle bhat no hele punyo oi, nohole ei dhoronor jodi iye goronde oi, sale do begottun punyo guribakke jara belle bhat hei no pene theban, jun bhikari, tara satta ek belate bhat heban, te tara hi mane kusol gotton, tara hi sil paladon? Na, tarattun sil palana nor. Belle mone hole tui ek sapta song ubot thak, hintu tarattun hono sil palana nor. Hette nor? Haron tarattun sei gyanan nei, sei proggan nei. Te senette tui ubot thaj bilinei, tui ottoba iyan hono ekkan borot palon goroj bilinei, tui jodi tor monot jodi sei gyanan no tele, tor se sil palana siyan noi, kusol palana siyan no obo. Te senette olode ei iyani amar kusol olode bana Buddho dhormot age, punyo do onno dhormot thei pare, hintu kusol ek palana ekmatro Buddho dhormot age. Te ami ikkine doso punyo kriyani ami janilong. Te ekkana aro mui repeat gorong, se poredi kusol hare hoi, siyen ekkana mui ane sigei dim. Mui ane hoi dungotte olode ei je ami grihi ho, probojja bhikkhu ho, ei punyo ani kusol ani bekkunor lage. Senette iyan mui iye guri dongotte. Te danor moddhe tinan age. Te tunan olode, poille olode iyan dan dena, bhantegunore ho, gorib nada manjore, osukke manjore ei dan dena, Pattidana mane olode dan dile loge log gedi, muri jiye gedi unore, debo debota unore punyo onumodon gorana. Tin nombor olode jara punyo gotton, gom ham gotton, tarare sadhubad dena. Tarare onumodon, tara punyoanot onumodon ona. Te aro silot agede olode ei je Ponchosil, Ostosil, Dososil sil palon gorana. Tar por di nomborot agede olode borjonore, bhikkhu songhore seba jottono gorana. Tin nomborot olode sei nijor hiyongani, nijor pobitro jagani, nijor goi goran, ei hajana siyani, phul batti dena, hajana iye gorana, siyan olode veyyavacca hoi. Te bhabana olode ek nombor, ek nomborot age olode bhabana gorana, moitri bhabana gorile, anapana bhabana gorile, ei dhoronor se bhabanani gorana. Monan, mane monan olode sob somoi hi honne pon guri potpotte guri ragana. Jiyot hono hajor bijor no tebo, adong hajor no tebo, se bhabanar ekkan iye. Te di nombor olode dhormo sobana, jokkene pare dhormo sobon gorana. Ikke do, ikke ami online-ot besirbhag ani activity gurir, te se iyani se online-ot ami ei dhoronor dhormo sobon guri pari, punyo oi. Monan judi ekkena hi honne iye tele sang sangi oi, monan sang sangi guri te rage pale, siyan ekkan punyo. Tarpor dhormo desona gorana, tumi je dhormoan sigiba, uggo hobor no peye manjore dhormo judi sige janode oi, siyan ekkan punyo oi, siyan ekkan dhormo desona gorana punyo oi. Sen nombor olode mithya dristi no one somyak dristi ona, siyan ekkan punyo. Ei je ihokol age, porokol age, kormo age, kormo phol age, ma bap seba jotno gorle punyo oi, ba bhikkhu songho onno iyunore seba jotno gorle punyo oi, ei dhoronor dristi thana. Sokkene iyani punyo. Te ikkine ami sebonge iye kusol hare hoi. Ikke do ami doso punyo hobor peyei. Te ikke olode doso iye kusol hare hoi. Te jara jara mone gotton mui iyani huttun hongor. Te mui iyani mo hoda noi, iyani Buddhor Tripitokot je sutro agon, se sutrot hoda doi agede. Te iyet ei je doso punyor hoda jara janibar san, tara Majjhima Nikayot, Majjhima Nikayot Saleyyaka Sutta puri pariba. Siyot bekkani pogodang, oi mane ekkore iye, ekkore porak porak guri ei je iyegani, dos punyo hare hoi, dos kusol hare hoi, bekkani likke age. Haron dhormo desona dede solat, dhormo srobon gotte solat, tomattun amattun reference dili jara sunodon, jara desona gotton, tarattei subide oi, te sede reference dena dorkar. Ami hi hoi, huttun hor, dhormo desona, ami do Changmani, Changma iyegani mui dekkong tara reference no don. Te reference dile hi oi, amattun investigate, verify guribar mane ju oi. Ami hi hor, tara jara iye agon sunodon. Ta tumi je pariba, Majjhima Nikayot 41 nombor sutrobo tumi puri paribagoi, Saleyyaka Sutta, iyot punyo bepare likke age. Ta kusolo bepare ekke mui hodong jem, kusolo beparot hobatte jene je, kusolo beparot tumi Anguttara Nikayot, Anguttara Nikayot Dasama Nipatot balukko sutro agon, tumi Dasama Nipatot judi jode oi, Anguttara Nikayot tumi numbered Anguttara Nikayot jene jei, ei je iyot Dasaka Nipata, Dasaka Nipata jele tumi je sutro pebagoi, 130 porendi je sutro agon, 130 porendi je sutro agon, Kusala Sutro, Akusala Sutro, ei sutro tumi made pariba, puri pariba, siyot tumi kusol, kusol hare hoi, okusol hare hoi, sani ekka jani pariba. Te ikkine to ei ikkine ar hodar hoda, tomare je iyani mi, mane ei je punyor hoda hoilong, pabor hoda oi siyan. Pap mane ole ei uguduan olode pap. Tumi judi iyot lubi ode oi, lubi ole pap oi. Tumi judi jealous ode oi, punyo mane, punyo dan no dinei judi iye gorode, pap dan oi sokke pap obo. Manje punyo ham gotte siyot tomar judi jealous jagede oi, ingse jagede oi, pap obo. Tumi judi sil no palede oi, ami judi sil no pali sokke pap obo. Judi borjonore, bhikkhunore seba jotton no gorile, se sokkene pap obo. Te aro ekkan olode iye, se adong hajor no hajele, hi hong adong hajor goro, adong hajor goyo, adong hajor se jodi no ole, se ekdom pap obo. Te aro ekkan bhabana no gurile, monanot adong hajor oyede sene no hajele, sene pap oi. Te aro ekkan olode dhormo srobon no gurile, mitte srobon gurile, onno iyani no gurile sokke pap oi. Te iye, gyan buddhi no thele dhormo desona siyan ini no gurile sokkeneyo pap oi. Te mitte dristi ole sokkene ole pap oi. Pap mane olode manosik iye, hajor. Monan hajor oide, monan adong obo, monan ekkore mane hukruk hakrak ara horani ekkere jebode siyot. Te monan ara hora mondoi, hajor mondoi, uggo manje honodin gom hobdayo no hobo, gom hamo no guribo, sob somoi te adong hajor mondoi, adong hajor ham guribo de. Ei senotte pap oide iyani olode. Te je ikkine ami kusol hare hoi, kusolani mui ekkana ari arekka buji dung. Te kusolot olode iye dhoronor iye age, iye, 10chan kusol age. Punyoyo 10chan, kusoloyo 10chan. Te iyot olode ami iyan monot ragiyo, doso punyo iyegani, jara jara porediyo video sebak othoba ekkene sadon, tumi share goccho toma iyegundoi. Te iye dana, sila, bhabana, iyani oli doso punyor moddhe dana tinan age, sila tinan age, bhabanar moddhe seran age. Ei iyani 10chan doj doj punyo. Kege 10chan okusol hare hoi, siyan ami ekkana guri sale iye guri sei, made iye, jani sei, iye, doso punyo hare hoi. Doso kusole, mane doso kusol hare hoi, siyan ekkana guri, doso kusol hene oi, othoba doso okusol hene oi, siyan emakke mane iye guri sei, mane jani sei. Te iyani mone ragiyo, dana, sila, bhabana, ei dana, sila, bhabana tinan iyani 10 punyoani bhag bhag gore, danot tinan, silot tinan, bhabanat seran. Te ikke ami sei kusol hene oi. Te ei jeno mullo hoilung kusol ekmatro iye unodoi jara Buddhist, jara Buddho dhormoan palan, jara Buddho dhormoan janon, tara di oi. Te kusolo iye, kusolo age, kusolo 10 babodor kusolo, 10 babodor kusolaniyo tin babodor guri bhag bhag oi. Dui, tin. Kaya, kaya, vacha, mana. Te kusol oide olode ei ama kaya, vacha, mana. Mana ole bodily, verbally, mentally. Ei kusol, ei iyan jinichoi iye oi. Ei kayat olode tinan age. Kayat olode tin babodor okusol goro manuchchune. Poille ami okusolo hoda hoi, se poredi kusolo hoda hobong. Ei kaya loi hiye loi tin babodor iye age. Ekkan, diyan, tinan. Tarpor vacha loi ami ser babodor guri iye guri pari. Wait second. Etar tinan, etar seran, etar tinan age. Te ek, dui, tin. Ek, dui, tin, ser. Te etar ode tinan age. Ikke ami sei bel ei kaya loi hi hi oi, se okusol hormo ani tinan hi. Poille olode ei poille iyan olode iye panatipata. Jen mui umile hoyong kusol ekmatro Buddho dhormot age. Ei iyani loi, iyani jodi pale palle ami nirban podot jei paribong. Iyani ami jodi iye guri parli, nirbanot ami mane se sanskar mane khoy gurinei guri dugottun mukti pebar pottan ami pebong. Te kayat agede ei je ekkan olode, ek olode kaya panatipata, siyan okusol, prani hotta gorana okusol. Tarpor adinnadana, adinnadana mane olode iye, no de jinis no lona, sur no gorana. Tin nomborot age olode kamesu micchachara. Ei tinan bebisar iye no gorana, bebisar no gorana. Mane olode ikkine ami sei, ekkan aro somoy tumare. Mui ekkan iye tomare ekkana guri iye guri dong mui sale. Dasa punya iye tarar hene hi oi. Dasa punyor moddhe jiyan iye elo. Oi Te ikke iyer, ei je silor ekko mule ami, mane mule ami silor hodai hoye. Te ei kaya loi tinno sil bongo on, ei se tinno sil bongo ona olode okusol gorana oide. Panatipata, ei poran bolaun mare felana, poran bolar iye one. Te ei prani hotta obatte jene jeyo iye age, hiju mane factor agon. Dor hoda hoda ekko manje tui judi adore adore judi mare felai de oi, mane pigiri tigiri moron, iyanot pap noi, hette pap noi, chetona, siyot tarar chetona nei. Mane ei je hono ekko sil bongo obatte jene tottun age chetona bo age, utpotti oi puribo, chetona bo age, jaga puribo. Mui mare felem, ekko pranire mui mare felem, se loge loge tui se, jen hoda hoda ekko Buddho amolot Chakku Pale nange ekko orohot bhante elo. Te so majchon gum no jai, so majchon dhyan gurinei guri, dhyan gotte, gotte, gotte jerendi tar mane bego lasteni jokkene orode, jidinne orode, sidinne han oye. Hette han oye, so majchon gum no jai, sokkun ekkore goli jeyondoi tar, sokkun ekkore iye oyon tar, harap oyon. Te senotte, te jidinne nahi te mane songkromon bhabona gore, songkromon bhabona gotte siyot ektal bele ui puk ar puk mane pigire mocchon. Pigire murinei muri jara mane iye, jara margo phol labin bhante noi, sigun bhante une nei, se bhanter biruddhe mane nanan babotte hodon Buddho, tara hoi hi bule utton. Te Buddho siyani sunine suni Buddho pijor gorer, "Bhikkhu lok, tumi hi hoi hi goror?" Te "Bhante, bhante, ui je bhante bo do goda pap gocche, mane prani hotta gocche, idukkun ui puk mocchon, pigire mocchon, te jiyot adode siyot." Te iye hotte bhikkhunottun bang obode pijor, "Te tumi hi ekkore sosokke dekko se bhikkhubo sigun uri uri mare felade?" "Na, ami do no degi, te tumi hene hor?" Te ta bhikkhuno holakke, se bhikkhubo siyot oi se pottanot oi te mane songkromon bhabona gocche, te songkromon din te ami siyan iye hor. Te bhante ba Buddho olode, "Bhikkhu lok, tumi jenanye guri mane sosokke no dego, bastobe guri no dego, teyo thik senanye guri ta jokkene ader sei iyegani, mane ui puk pigire tigire agon, te siyani no dege. Te siyot mane uggo orohot manje hono din pap guri no pare." Te aro hi hi manje mone guribak, jara jigun orohot on tara ekmano agajondi jei paron, ei guri paron, ui guri paron, agajot jei paron, panit iye guri paron. Siyan hi hi manuchune mane babi paron. Te siyan iye noi, jara orohot non, jarattun mane rupo dhyan serbo iye age, somoto bhabona guri guri siyan riddhi pei paron. Jen Bhogoban Buddho agediyo jara rishi elak, muni elak, sonyasi elak, tara sei riddhiyani age. Te riddhi jara jara mane orohot on, sei iye jiuni somoto bhabona goron, riddhiyo pan, aro vipassana goron, vipassana guri orohot onde manuchchuni, bhanteuni, tarar se iyani riddhiyani pai. Hiye hiye bhanteuni tara seni hono riddhi no thai, just bana tara ekkan hi hobo, orohodor je ekkan gunan, orohot mane olode tara monan emon guri pobitro goron, emon guri tara mane hajan, tara mon hono din lubo chetona, doso chetona, moho chetona seni noi tebo, alobo, adoso, amoho, tarar pap punyo, kusol okusol hissu no thai. Hissu songskarani bekkani no thai. Haron pap gorleyo Boga puro, punyo gorle boga puro. Jara orhot on tara pap punyo bekkani dongso goron. Te senotte tarar mane jara orhot obak, tarar ekmatro chitto bo olode iye kiriya chitto hon tara, mane olode just functional. Tarattun effective senyen mane ekkere iye hon. Haron ami olonge margo phol lab dinei ami je sadharon manuj, sadharon manujor monot ja hissu jagebo siyot hamakkai cause and effect obo. Mane hetu aro hetu phale obo. Hetu phale ama mono, ama chitto unot age. Hintu jara orohot on, Buddho ho, orohot iyegun, tara sei hetu phalo dhorman no thai. Karon tara just kiriye, mane tara just functional go chitto thai di, se functional chittobot hono kormo phol no oi. Ta thik se dhoronor guri ei je jara ami amar sil bongo obatte jene je judi intention no thai di oi, judi siyot amar chetona no thai di, siyot amar sil bongo no obo. Te senotte kaya di amattun ei dhoronor iye, mane panatipata bo oi pare, adinnadana bo oi pare okusol, tarpor kamesu micchachara, no de jinis no lona, siyan suru no gorona. Te kamesu micchachara mane olode henanyen, iyan olode besibak olode morottune iye guribar goron. Mane sokkene morottunor bepare se commentary-t iye age. Te milunor bepare ijone age, jen hodar hoda, uggo jara manuj, jara iye mile agon, tara jibe babo andare, ma andare, beyo andare, bono andare, nole engagement iye oye, engage age, dore nole uggo tar partner age. Te se dhoronor mileloi hono, mileloi ho, morotte ho. Uggo manje judi hono ekkan bebisar gorede, ei sokkene se kamesu micchachara sokkene se sillu bongo oi. Hodar hoda ikke amolot nek loye, muk loye loi, otoba engage gocche mile loi morottoi, judi tumi se senyen iye gorede oi, mane micchachara, bojong achar, bojong achoron gorede oi, sokkene se iye kamesu micchachara bo bongo oi. Mane se ami Ingreji sexual misconduct hoi. Jani ami siyan iye oi. Te ikkini olode vacha, vacha olode seran age. Ei muan hodadi seran okusol kormo guri pari. Ek olode mijo hoda, musavada. Dui olode parusa vacha. Parusa mane olode ekkore jogar pajje gurinei rage tage hoda hona, siyan olode parusa hon. Siyan ami Ingrejindi harsh speech hoi ami. Siyan olode false, harsh speech. Te aro olode, iyot olode aro ekkan agede olode, iyodo ami iye 3 nomborot judi hoide oi, pisuna vacha. Pisuna vacha mane olode tui poro hoda hona de. Poro hoda mane olode ei hoda undi hobe, ei hoda indi, u hoda indi hobe. Ei dhoronor manuj hol baje dina, hol baje dibar hodani hole siyani sokke okusol oi. Te siyani pisuna vacha sampappalapa hare hoi. Sampappalapa mane olode onottok hoda, gossiping Ingreji hoi. Te mijo hoda hona, jogar pajje, jaji majje, iye gurinei hoda hona. Te tar por olode hol baji donne, poro ninde, poro sojja senne dhoronor hoda hona. Sen olode sampappalapa, sampappalapa onottok hoda hona. Iyan olode vacha, ei muondi ei okusol pappani amattun oi. Te mane, ikke olode monor moddhe olode agede olode, monor moddhe olode ikkini enne ami hi dhoronor guri okusol pap guri ami mon loi. Monot agede olode, ek olode lubo chetona, loba hoi. Lubo chetona loi, lubo chetona ragle siyot amar okusol oi. Te arekkan olode dosa chetona, dosa, loba, dosa, miccha ditti. Pali nile loba, dosa, miccha ditti. Iyot olode, mane olode siyan olode hi honde greed, nole craving. Tarpor iyot olode hi honde ill will. Te arekkan olode iyot olode wrong views. Ingreji honde. Te lub gorana, te iye gorana, dosa olode ingse gorana, rag, manjor proti ekkan ingse monobhab jagana. 3 nomborot agede olode miccha dristi. Miccha dristi mane oi je jiyan 10 dhorona he hoi, iye dhorona, 10 dhorona na 11 dhorona miccha dristi age, siyan mui ejo gome dale iye monot no udir. Siyot agede enanni guri, ihakal porokal bicchen no jan, bhikkhu songho, Buddho dhormo songhore bicchen no jan, kormo pholore bicchen no jan, ma bap palele punyo age bicchen no jan. Te se dhoronor micche dristi iyen age. Ei iye oi. Te ekkene buji parlong bel okusol hare hoi. Ta kusol olode jibe prani hotta no guribo, jibe sur no guribo, jibe kamesu micchachara bebisar no guribo, por paolle no obo. Ta jibe sotto hoda hobo, jibe ekkubare mide, mu mide hoda hobo de, muano mide, monano mide, se dhoronor hoda. Te monodu gom bhabona, muodu gom bhabona. Te pisuna baccha jibe poriyere hol baje no dinei, poriyere hene moitri guri dibo, hene somar guri dibo, somajje guri dibo, se dhoronor. Sen nombor olode jibe sob somoi dhormor hoda hobo, dan sil bhabonar hoda hobo, ei dhoronor hoda, sekkene kusol oi. Mane olode je tumi lubo chetona no onei tomattun dano chetona thele, tomattun tyago chetona thele, sokkene kusol obo. Dui nomborot agede olode jibe onyor proti ingsa no tine moitri gunan thele, moitri hojpan doye meyan tole, doye meye thele, moitri thele sokke kusol oi. Tin nombor olode mithya dristi no one somyok dristi ona, jibe Buddhore bicches jai, dhormore bicches jai, songhore bicches jai, Triratnore te sroddha age, iho jonmo bicches jai, poro jonmo bicches jai, kormo bicches jai, phol bicches jai, ma bap seba gorle, ma seba gorle, bap seba gorle punyo age bicches jai. Iho ei pittimit siloban bhante agon, siloban sonyasi brahmon agon, gom gom manuj agon, ei dhoronor guri jibe bicches jai, sokke kusol oi. Te ecche ami hobor pelong ei punyo kusol ani palelei amattun iye oide, mane punyo oi, jen dhammik upasoko dokken gurinei iye on. Ei dhoronor punyo kusolaniyo bekkune paleyonne. Dhammik upasok ho, Onato Pindik ho, te hi honne Visakha ho, je dhoronor nang bola upasok upasika elak Buddho amolot. Ar ikkiyo jara nang bola upasok upasika obar san, othoba tara je iye obatte sadon, ei punyoani kusolani gora porede. Te jai hok, ecchettun ei bara mui aro no homar. Next time-ot, arekbarot, Visakha hoda, aro Onato Pindigor hoda, Buddhor je dangor dangor upasok upasika elak, tarar hoda loi mui aro live enei toma sidu mui ene share guribar sem ba iye guribar sem. Te bekkunore arekbar baledi hojpana janangor, toma nege moge po sabai ma babe bekkune suge theyo, bekkune gome theyo, bekkune mane theyo. Se loge loge tumiyo iye, mor ma bap, mor gedi hudum, toma iye, bhanteunor ma bap, bhanteunor gedi hudum, ja hiju agon taratteo tumi hiju ekkan gom gom guri prarthona guri do, gom gom wish guri do, tarayo suge thadok, tara iye guri thadok, tumiyo punyo goro, amiyo punyo guri. Te ei dhoronor guri dhormo desona, dhormo srobon gurinei guri ami punyo kusol gurinei guri jate ami ekdin ekdin ei nirban jedok di ei songsarot jonme sedok din suge sangede thei pari. Ar se loge loge Buddho dhormo, Kalyan Mitro, ei dhoronor manuchun, ei dhoronor iye sikkani pei pari. Ei kamona raginei rage mui iyot video iyot sale mui live an mui end gorongor, sej guri dongor sale. Te thik age, bekkune gom theyo sale.